musun inimestessä. Saatusessa. Miksi niin? Kun on Jumalassa ja muu religio on minä jaoks... Ma ei usu, siis pigem ainult saatusessa. Isendesse ja inimestesse minu ümber. Vanemad. Ei mingid jõuluvanasesse ma ei usu ja poliitikud ja nii, aga ka mitte. Miks sa poliitikud ei usu? Sest poliitikud on ebausaldatavad. Pooleldi. Oleneb, kes on kirjutanud. Näiteks pealtnägijas, seal on sellised asjalikud inimesed. Teevad sellised tõde, sellised reaalsed asja. Aga kui oleks näiteks Õhtuleht või Elu 24, see on... See on selle üle, et sa naerda natukene. Oleneb. Jällegi. Kas ma loen näiteks Elu 24 või loen ma Postimeest või mingit muud. Et kui ma saan aru, et see on kollane ajakirjandus, siis ma saan muidugi seda ei usu, kui võtta nii. Aga kui ma näen, et asi põhineb faktidel, siis ma pruugin seda uskuda. Ma üldiselt väga ei usu, sest see on ühe inimese poolt kirjutatud. Ja isegi kui on faktid kontrollitud, siis ma mõnikord kahtlen ikka. Seepärast, et ajakirjandus on kõige suurema kontrolli all kommunikatsioonivahend. Ehk siis, kes ei saa endal eriti eksimusi lubada. Aga sa saad ka seda musun. Miks sa just seda musud? Sellepärast, ma olen seda vaadanud juba väga väikses saat ja mu vanemad vaatavad seda ja lihtsalt see on nagu nii see sisse jäänud, et see on nagu usaldusväärne allikas. Kui see on piisavalt ära tõestatud, põhjendatud, et aastused... Teadlasi usun. Miks sa neid usud? Noh, tõestatud nagu. Ma ei fantaseeri endale ega kujuta ette.